Bienvenue à ce nouveau tutoriel. Vous êtes dans votre chaîne MB Science and Engineering. Merci pour le soutien et le partage des vidéos. J'attends toujours vos commentaires et vos avis, et ce pour assurer l'existence de cette chaîne. Aujourd'hui, premièrement, je vous félicite pour l'arrivée du mois sacré du Ramadan. Je vous souhaite plein de joie, de bonheur et de santé. خوتي خواتاتي، أهنئكم بحلول شهر رمضان متمنيا أن يوفقنا الله لصيامه وقيامه. اللهم أعنا على الصيام والقيام وصالح الأعمال. Deuxièmement, je m'excuse du retard dans la publication des nouveaux vidéos, et ce à cause des empêchements purement professionnels. En fait, ce jour, c'est un nouveau défi qui sera présenté récemment, incessamment. Je vous laisse la part de vos commentaires. Je commence par un petit aperçu dans le management et l'organisation administrative dans chaque entreprise algérienne, conformément à la réglementation en vigueur. Existe un partenaire social qui est un acteur principal, notamment en matière de gestion à travers la mise en place d'un comité de participation, c'est le CP. Parmi les attributions de ce dernier, c'est la gestion des œuvres sociales, et ce pour améliorer les conditions de vie et assurer la motivation des salariés. خاوتي، نقدم لكم نبذة قصيرة جدا عن هذه اللجنة المسماة لجنة المشاركة في المؤسسات الاقتصادية الجزائرية، وهو سنتناول مثال على أحد أهم أدوارها، وهو تسيير الخدمات الاجتماعية اللي راح نقدمه لكم في الحين إن شاء الله. التسيير عبارة عن، دوك نقدم لكم التسيير بطريقة tactile، c'est-à-dire بطريقة رقمية، de telle façon نشوفوا un tableau de bord tactile وين يعطينا عدة مدخلات، يعطينا المخرجات إن شاء الله اللي راح نشوفوه في الحين. تسيير الخدمات الاجتماعية الذي له تأثير إيجابي في تحقيق عدة أبعاد، من بينها الترشيد والتطوير والتحفيز والاتصال الفعال والبناء. الترشيد c'est la bonne gouvernance, le développement et la motivation ou la communication efficace et constructive dans une entreprise. وهذا ما يبرز ويبرر أهمية هذه اللجنة في لجنة المشاركة في الشركات الوطنية والخاصة، ويجعلها أحد أهم الركائز التي تقوم عليها العلاقة بين إدارة الشركة الاقتصادية ومستخدميها. Puisqu'on a parlé de la bonne gouvernance وتحفيز مع ترشيد النفقات، je vais vous montrer كيفاش via des tableaux de bord كيفاش نقدموا هاد الامور هادوما في شركه، وين de telle façon on peut, c'est-à-dire on peut gérer l'argent qui a été mis à disposition de cette comité de participation d'une manière rationnelle, d'une manière efficace, numérique, de telle façon aucun sou ما يروح لنا هكذاك وما نعرفوش وين راه. Donc عندي هذا ال premier tableau de bord. Donc كاين deux tableaux de bord هنا. Donc عندي premier tableau de bord اللي راح نقدم لكم هو les prêts remboursables، كيفاش نجيريو، كيفاش نعرفوا les prêts remboursables في شركه، كيفاش نجيريوهم. هنا gestion تاع une année بكمالها، c'est-à-dire من l'année 2019 كامل، وين عندي كامل le personnel، c'est-à-dire كامل le personnel من nom 1. هنا la liste nominative هنايا راهي à titre, c'est-à-dire à titre discret, de telle façon nom 1, prénom 1 ما عنديش. Donc عندي un exemple تاع une entreprise. هذه l'entreprise هذه c'est une entreprise d'une filiale pétrolière qui existe au niveau Alger Centre mais éparpillée dans le territoire national. Donc عندي le nom 1 حتى le nom حتى، donc فيها هنا 600, presque plus de 600 personnes. Donc je vais vous montrer هنا هذه الشركة هذه. Donc هذه كيفاش، donc نشوفوا exemple. Donc هنا واش هنا هذه la rubrique هذه اللي حطيتها هنا de telle façon نعرف nominatif est-ce que عنده prêt و quel type de prêt. Donc هنا عندي le type 1, type 2, type 3, type 4. Donc عندي les prêts تاع 50,000 دينار. بدينا العامل هذا يعطينا له un prêt تاع 50,000 دينار، type 1. Donc عندي type 2 اللي يعطينا، اللي حنا نعطيوه للعامل، اللي هو 100,000 دينار. عندي type 350,000 دينار. 4 200 000 dinars. Donc هنا le nombre des prêts qui a été effectué de ce type, nombre de prêts تاع هذا le type, nombre تاع ال prêt تاع هذا le type, nombre تاع ال prêt تاع ال prêt 4 ما هذا في هذا le type 4. هنا عندي le taux ديالو par rapport le total des prêts. عندي هنا le montant تاع les prêts. Donc هنا les prêts qui ont été effectués durant l'année 2019 وصلت 10 millions 2 millions 250 mille دينار في العام بكمال. Donc هنا عندي في هذه la rubrique عندي هنايا عندي je l'ai scindé par type de sexe, c'est-à-dire féminin, homme, femme, homme. وهنا عندي par direction. Donc نعرف انا les prêts اللي راحوا la direction marché, les moyens généraux, direction des systèmes, direction de l'engineering et développement, direction générale, direction planification et organisation, direction qualité et audit, direction réalisation, DRH, projet A jusqu'à le projet, حتى le projet, حتى le dernier projet اللي هو le projet I. Donc هنا عندي plusieurs projets A, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Donc عندي 8 projets éparpillés في le territoire national. Donc عندي هنا في هذه la liste هذه qui est une liste déroulante. هاك شوف liste déroulante ونعرف كامل la liste nominative تاع كل واحد. Donc عندي nom, prénom, عندي l'âge, عندي sexe, عندي l'expérience, عندي la situation familiale, est-ce que marié ولا célibataire, عندي le statut ديالو, عندي la direction هنا, عندي la date de prêt وقتاش دا ال prêt. لو كان نروماركيو هنا le prêt a été effectué le 13 janvier, donc lui يبدا le remboursement ديالو à partir de février. Donc c'est un mois ou plus 1 plus 1 يبدا يرومبورسي يبدا يرومبورسي les dettes ديالو. Donc هنا عندي هنايا هنا عندي par هنا تاني عندي par filtre, par segmentation. Donc هنا par exemple هنا je vais vous montrer هنا par exemple le nom 1 هدايا في 2019 il a effectué هدايا il a pris un prêt تاع 150 000 dinars. Donc le taux de remboursement ديالو هدايا 83%. لو كان نشوفوا هنايا عنده 83%, donc type 3. Donc عنده هنا 150 000 dinars, il a pris 150 000, il a remboursé 125 000 dinars. Donc ce qui reste عنده un écart تاع 25 000. ها عندي un écart تاع 25. هذه c'est la totalité تاع les كامل les employeurs. هاهم les types هنايا كيما هنا عندي ال montant تاع les prêts هنايا le remboursement هنايا هنا le remboursé, ils ont remboursé, ils ont pris 50 000 دينار. شحال دوك نولي نعرفوا شحال. Donc 33 personnes, ils ont pris 50 000 dinars. Donc le remboursement ديالهم هاو ils ont pris 1 million 650 000. هذا le type 1, ils ont pris من la commission de participation 1 million 650 000 dinars. Type 2, ils ont pris 2 millions 900. Type 3, 2 millions 700. Type 4 داو 3 millions de dinars. هنا ils ont remboursé هنا type 1 595 000 dinars, donc c'est 36%. Type 2, ils ont remboursé 800 815 000 dinars, donc راهم remboursement راهو 28%. هنا type 3, ils ont pris 1 million 200 235 000 dinars في 2019, donc ils ont remboursé 48%. هنا ils ont remboursé 41%, ainsi de suite. Mais يقدروا يكونوا داو des prêts في le mois de décembre, donc le remboursement, il commence à partir du mois de janvier 2020. Donc c'est ça, c'est pour ça ما نلقاوش l'équilibre هذا. L'essentiel يكون دائما عندي un équilibre par rapport à une balance. Mais هادو هما la somme d'argent هادي. دوكا نشوفوها la prochaine fois ان شاء الله نشوفوها dans la réalisation d'un budget. نشوفوا في ال plan comptable نفيقوا باللي il y a des gens qui عندهم des dettes ونشوفوا ال passif وال actif ان شاء الله نشوفوه dans la réalisation du budget. شوفوا l'intéressant هنا هنايا حبينا نعرفوا par exemple le nom 3, le nom 4, le nom 3 و 10 شحال عندهم. هنا par exemple عندهم ils ont pris un prêt de 100 000 dinars, donc le prêt تاع 100 000 dinars وعنده le remboursement ديالو راهو presque 80%. نشوفوا le nom 4 par exemple عنده un prêt تاع type 50 000 dinars, ils ont remboursé 20 000, donc ce qui reste, c'est 30 000 dinars. Donc لو كان نشوفوا هذا le nom 4 لو كان نشوفوه هنايا il a pris هذا le 7 8 2019. Donc le 7 8 2019, il a pris 50 000 dinars. Donc il a commencé, donc لو كان نشوفوا هنا le mois août, septembre, octobre, sachant que donc كاين quelques mois هنايا لو كان نشوفوا في tableau de bord le remboursement هنا ديالهم ما يبداش يرومبورسي. لو كان نشوفوا ال type لو كان نشوفوا هنا في la base de données لو كان نشوفوا ال 4, il a pris هنا 5, c'est le nom 5, il a pris في juin. Le 4, il a pris le 7 août 2019, donc août. C'est que يبدا يخلص في les dettes ديالو من le mois de septembre. ها يبدا ي commencer donc في ال mois de septembre. لو كان نشوفو هنايا، نشوفو بلي le remboursement ديالو il est autour de 40%. نعاودو نولو لل tableau de bord ديالنا، نشوفو بلي راهو 40%، ها 40%. لو كان نشوفو le non 5 عنده 60%, donc 50 000 dinars avec, donc le 6, c'est à 15%. Il a pris un prêt تاع 100 000 dinars, donc عنده le remboursement ديالو، عنده total de remboursement 15 000 dinars. Donc هنا شفنا نبذه صغيره كيفاش هنايا par liste nominative، كيفاش نعرفوا les gens ب la liste, c'est-à-dire je tape le nom ديالو، نعرف est-ce que عنده un prêt social ولا ما عندوش. Donc هنايا par un seul clic نعرفوه. هنا l'intérêt، الحاجه اللي intéressante اننا ن filtre. Par exemple حبينا نعرفوا les femmes شحال عندهم و par direction. Donc هناني خيرت le segment تاع les femmes, donc يعطي لي هنايا نشوفوا les femmes شحال عندهم. Donc هنا la liste كان nominative تاع les femmes كامل خرجت لي هنايا، l'ensemble تاع les salariés femmes خرج لي هنا كامل، ensemble كامل. Donc هنا لو كان نشوفوا هنايا كامل les femmes ها nominatif ديالهم. Donc عندي، donc في les femmes عندي le nombre de prêts تاع les femmes في 50 000 عندي 7، عندي un taux de prêt عندي 28. Donc les femmes, ils ont pris في 95، عندي 28%، عندي 28، عندي un nombre تاع 28, ce sont des femmes. في 95 عندي 28. Donc في ال 28 هذه عندي هنايا عندي 7، عندي 7 qui ont pris 50 000 dinars, 7 qui ont pris 100 000 dinars, 9 qui ont pris 150 000 dinars ou 5 qui ont pris 200 000 dinars. Donc c'est le total ديالهم, c'est 28 personnes. Donc le remboursement ديالهم 44% في remboursement تاع 50 000, 16% في remboursement تاع 100 000, 39% في remboursement تاع les 150 000 و 48% في remboursement تاع les 200 000. لو كان نشوفوا par exemple les hommes، لو كان نعاودو نشوفوا هنا les hommes, donc les hommes عندي 67%، عندي 67 nombre تاع les hommes qui ont pris plusieurs types, c'est-à-dire type 1, type 2, type 3. Donc عندي 26، انا عندي 26 qui représente 27%، عندي 22 qui représente 23%، عندي 9 qui représente 9%، عندي هنا 10 qui représente 11%. Donc le total ديالهم هنا في le remboursement, donc عندي un montant تاع 440 000 dinars، عندي 705 000 dinars, un remboursement تاع les 100 000 dinars, donc qui représente 32%, un remboursement تاع presque 60% concernant les 150 000 و un remboursement تاع les 200 000 dinars، هادوما اللي داو les 200 000 dinars. Donc حبينا نعرفوا par exemple donc اللي داو هادوما اللي حبينا نعرفوا la liste nominative ديالهم، un clic نعرفوا. Donc نشوفوا avec un seul clic نعرفوا اللي داو. Donc حبينا نعرفوا par exemple la direction réalisation، حبيت نشوف la direction réalisation شحال دات هنا par direction. Donc la direction réalisation عندها 9 prêts. Donc عند les gens اللي يخدموا في la direction réalisation عندهم 9, donc 4 type 1, 3 type 2 و 1 type 3 و 1 type 4. Donc نعرف même le taux de remboursement ديالهم، نعرفو كامل هنايا le taux de remboursement تاع chaque individu. Donc هذا il a pris donc 200 000 dinars, mais il a remboursé 50 000. Donc لو كان حبينا نعرفو بال nominatif ديالو، donc ب la liste nominative ديالو نعرفو type 4. Donc لو كان ت remarquer هنا type 4 هذا نقدروا نعرفوه شكون اللي دا هذا. Donc اللي دا هذا le type هذا type 4. Donc c'est le 11-10-2019, c'est la direction réalisation, c'est le non N60, le non 60, 62, matricule ديالو 01 A 062. Donc نعرفوا il a remboursé 50 000. D'ailleurs هنا 50 000 dinars, il a remboursé l'équivalent à 25%. C'est la même chose pour les autres directions, planification bien، كيما في la planification ما عندهمش كيما la pro DRH. Donc عندهم هنا كاين 20 personnes qui في la DRH عندهم 20 personnes, donc 2 10 2 6 4 6 20. Donc عندي هنا 30%, 32, 32, 58% اللي عندهم. في la DRH. Donc حبينا لو كان نعرفوا هنايا le type تاني par type تاع 50,000 يعطيني la liste تاع les gens اللي qui ont pris. هنا لو كان تروماركيو les listes كامل, les type 2, type 3 هكذا ما يتافيشاش يتافيشا que اللي عندهم les prix تاع 50,000, les 50,000 dinars. Donc هنا عندي 33 personnes avec un taux تاع من l'ensemble تاع من 95, c'est 33 sur 95 يعطيني 35% avec un remboursement تاع 595 000 dinars, l'équivalent تاع 37%. لو كان نشوفوا par exemple حنا لو كان نشوفوا تاع les 100,000 تاني, c'est la même chose. لو كان نشوفوا تاع les 100,000 نشوفوا les prix تاع les 50 100,000, l'équivalent تاع 100,000 عندي 29. لو كان نشوفوا par exemple تاع les 150,000 تاني كي مثليه نشوفوا تاع les داو les prix تاع 150,000, c'est 18, l'équivaut تاع 19%. لو كان نشوفوا تاني تاع 20,000, c'est la même chose. نشوفوا تاع les داو les prix تاع 20,000 هاي يعطينا كامل zéro sauf que تاع les 200,000 وين نعرفوا ب la liste nominative ديالهم. Donc لو كان نشوفوا هنا ب la liste nominative ديالهم اكزيستيو في plusieurs directions. Donc كاين فيهم cadre supérieur, cadre exécution, cadre. Donc même عندهم des كاين plusieurs statuts اللي داو اللي عندهم des prix هنا اللي عندهم des prix ب la liste nominative. لو كان نشوفوا هنا عندهم le nombre ديالهم, c'est 15 personnes qui ont pris هذا ال montant هذا. عندي ال montant هذا l'équivaut تاع 3 millions de dinars avec un remboursement تاع 1 million 1 million 240 000 dinars, l'équivaut تاع 44%. Sur ce s'achève ce petit tutoriel. اليوم قدمنا لكم les prêts remboursables et la prochaine fois ان شاء الله نقدم لكم les primes non remboursables. Les primes non remboursables, ce sont des primes non remboursables, c'est la même chose dans la même gestion تاع les œuvres sociales تاع la comité هذه comité de participation. يعطيكم الصحة بارطاجيو هذا الفيديو يعطيكم الصحة إذا نال إعجابكم يا خويا تابعونا وبارطاجيو هذا الفيديو. دائما نقول لكم تعلموا ترتقوا تعلموا تفوقوا تفوقوا ترتقوا و la prochaine fois وصحة رمضانكم كل عام وانتم بخير والعقبة العام الجاي ان شاء الله و la prochaine vidéo ان شاء الله bientôt. يعطيكم الصحة بارك الله فيكم, portez-vous bien وصحة سحوركم, merci.